Gente, bueno, esta es la motosierra, mini motosierra a batería, fíjense, mini motosierra a batería. Ya la tenemos armada, la vamos a probar ahora en vivo acá. Viene en la cajita, nosotros la armamos porque viene toda desarmadita. Así que voy a dejar esto acá y nos vamos al árbol. Tenemos que cortar un par de ramitas acá afuera, así que vamos a probarla. Tienen un botón de seguridad, cosa de que si no apretan no sale. Así que vamos, ahora sí, vamos a ver cómo corta esta. Dicen que anda muy lindo. Vamos a ver si es verdad. Mirá. No, tremendo. Tremendo. Vamos. Me sorprendió esto. Bueno, íbamos, la idea era cortar, pero bueno, vino la señora, pero si no vamos a cortar algunas ramas que van para afuera. Así que vamos a aprovechar, cortamos esta chiquita y después seguimos. Tremendo, tremendo. Mostralo. Espectacular. La verdad, excelente. Impecable.